A mal kɛ nhiam nɛrɛ yɛ yɛn diaal, kɛ ɣöö cia ruac ɛmɛ cia jɛ go̱rɛ bia jɛ liŋ. Bia kä Nuer Online TV kɛ mal. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä kui̱ jɛ ɛn channel ɛmɛ bi go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä bi notification bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi ruanydiɛn kɔn tin ba no̱o̱ŋ kä Nuer Online bi kɛ cua jek i̱ kɛ mal. Nuer Online lɛrɛ kɛ kui̱ kä ɣöö dee Nuäärä dee kɛ tin diaal tin tuɔɔk rɛy Nuäärä dee kɛn kɛ liŋ kɛ mal. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ. Nuer Zone rɛy wec kä Gambela gua̱a̱th in kɔakɛ ɣɔk thi̱n. Ca lɛr mi gɔaa no̱o̱ŋ ɛn ɣöö ca gua̱a̱th mi kɔakɛ ɣɔk thi̱n ca lɛp rɛy wec kä Larɛ Kuergɛŋ. Larɛ ɛ warda kɛl kä wardani Gambela. Ɛ kɛn ɣɔk tɔ̱tɔ̱ ɣɔk ti tekɛ rɛy thorbiɛl mi ca kɛ la̱thi̱n kɛ ɣöö ba kulɛ naŋ wec dɔ̱diɛn. Kɛn ɣɔk tin kɔakɛ kɛ kɛ yio̱w ti ca pa̱a̱r kɛ guɔ̱ɔ̱r ɣɔ̱ɔ̱k kiɛ yaŋ tëëkɛ guɔ̱ɔ̱r da̱ŋdi kä ɣɔk tin kɔakɛ no̱o̱ŋ kɛ kɛ kä wi̱i̱ Nuäärä ti gööl rɛy wec Ethiopia ɛ wänä kä South Sudan. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɛ ɣɔ̱ɔ̱k ɛ ko̱k mi bum ɛ tet kiɛ gua̱a̱th no̱o̱ŋ kɛ thi̱n la ka no̱o̱ŋ kɛ wi̱i̱ in ti gööl kɛ ɣöö no̱o̱ŋ kɛ kɛ kui̱ cucä. Ɛn gua̱a̱th in ca rialikä naŋ kɛ ɣɔ̱k ti ŋuan thi̱n kä naŋ ɣɔ̱k ti ŋuan. Cikɛ mi guic kɔn ɛmɛ ci nɛy diaal tin gɔw ni kɛn kɛ ɣöö dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ lät dee kɛ cikɛ rialikä kɛ ɣöö ba gua̱a̱th in da̱a̱n ɛn dee ɣɔ̱k dee kɛ kɔak thi̱n dee jɛ rialikä ci kɛn ɛ go̱r bi kɛn ɛ lat. Ci kɛn ɛ cu rialikä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ɣöö ba ɣɔ̱k ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ba kä kɔak thi̱n. Tëëkɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r ɣɔ̱dɛ kɔn kulɛ liŋ. Mɛn ca lat, ca lar nɛnɛ. Kɛn ji̱ Nyagathä diaal tin ca jakä lät ɛn gua̱a̱th ɛn pay lɛp cuɔp kɛ 22. Naath tin ca rɔ yac ɛn ɣöö bikɛ Nyagath ɣɔ̱k la̱t ɛn gua̱a̱th ɛn ca rialikä rɛy wec kä Larɛ Kuergɛŋ kɛ nɛy ti cuɔp kɛ 22. Kɔk tin ba naŋ wi̱i̱ni ti gööl ca thɔrbiɛɛlikiɛn rialikä. Ɛn ram mi ci yaŋ kɔk rɛy wec kä Larɛ kiɛ Kuergɛŋ ba yandɛ naŋ gua̱a̱th in tëë thi̱n kɛ thɔrbil rɛy wec kä Ethiopia. Go̱rkɛ jɛn ɣöö naath diaal tin lät kɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k kɛ ɣöö dee naath diaal tin go̱r kɛ ɣɔ̱k dee kɛn ɣɔ̱kiɛn dee kɛn kɛ jek ɛ thiak. Mi ji̱ ram kɛl mi go̱o̱r yaŋ kä ci kɔk rɛy wec kä Larɛ bi thɛrbil ɛmɔ bi jɛ cu jur kɛ ɣöö ba ɣɔ̱ku ba kɛ naŋ gua̱a̱th in da̱a̱n ɛn wi̱i̱ thi̱n. Wäni ji̱n kä Gambela kiɛ wäni ji̱n rɛy wec kä Addis Ababa kiɛ gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n ɔ bi yaŋ bi cu kɔk kä bi cu naŋ kɛ thurbil gua̱a̱th in da̱a̱n wi̱i̱ thi̱n. Mi cakɛ yio̱w kɛ cakɛ kɛ luäŋ kɛ ɣöö bikɛ yuɔr piny bi ya̱a̱ndu bi jakä ja̱ cup gua̱a̱th in da̱a̱n in go̱o̱r jɛ dɛrɛ cup thi̱n. A jɛn thurbil ɛmɔ ca rialikä mɔ dee yɛn tuɔ̱ŋ ɣɔ̱k dee yɛn kɛ nɛn gua̱a̱th in da̱a̱n in lathɛ kɛ thi̱n. Ɛn ruac ɛmɛ ca jɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ kä gua̱r kɛ jɛ kɛ cäŋ 18 kä ruɔ̱n 2015. Ca jɛ lat nɛnɛ. Ala ɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi kɔak ɣɔ̱k thi̱n ɔ pay yɛ rialikä. Ca ŋa̱r kulɛ ŋa̱r kä Nuer Zone kɛ ɣöö ɛn Larɛ kiɛ Kuergɛŋ tëë piny Nuer Zone. Ɛn ɣöö kɛn ji̱ Nyagathä ti cuɔp kɛ 22, ti Nuäärä thi̱n, ti Bär thi̱n, ti Buny thi̱n, ti Kuɔmni thi̱n, ti Majaŋni thi̱n, ti Oponi thi̱n kɛn diaal. Kɛ kɛn Nuäärä pa̱nykiɛn bä, ci kɛn rialikä gua̱a̱th mɛn ɣöö ba ɣɔ̱k kɛ tɔ̱ ba kɛ kɔak thi̱n. Kɛ go̱r jɛ ɣöö to bi raan bɛ yaŋ bɛ cua ji̱ kɛ thia̱k. Kɛ gua̱a̱th ɛ ci wä thil gua̱a̱th mi ca rialikä kä thil duel mi ca lat kɛ kui̱ ɣɔ̱k kɛ ɣöö dee ɣɔ̱k dee ka kɔak thi̱n. A jɛn mi mɔ ci nɛy tin kɔn ti lät kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee ɣɔ̱k dee kɛ rialikä di kiɛ dee kɛ ji̱ gua̱a̱th in diɛn. Kɛ ɣöö cäŋ ca kual i̱ ya̱a̱ndu ba jɛ cu mal wä jek thi̱n. Mi tëë ram ci ya̱a̱ndu ciɛ kual ba ram ba yɛ ji̱ kɛn gua̱th mɔn ca cu rialikä nɔn. Ɛn gua̱th ɛmɛ ɛ gua̱th mi nyuɔ̱n ɣöö to gaŋ kɛ ɣɔ̱k kɛ ɣöö cakɛ bi kual ɛ nɛy tin kɔn ti la ɣɔ̱k la ka kual. Ca gua̱th ɛmɛ ca jɛ rialikä kɛ ɣöö ji̱n bi cu kɔk kɛ yaŋ cäŋ kuäni ji̱n bi cu thi̱n bi ya̱a̱ndu bi cu kɔk ɛn gua̱th ɛmɔ kä bi cu kuɛɛn. Kɛ lat da̱a̱n ɛn ca rialikä kɛ jɛ ɣöö to ba ɣɔ̱k ba kɛ wä kɔk rɛy wec kä Larɛ Kuergɛŋ. Mi ji̱ ram kɛl mi nhɔk ɣöö dee ruany dee ka liŋi ce̱tkɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec Nuɔɔr ce̱tkɛ kui̱ ɣɔɔ kiɛ tin kɔ̱kiɛn. Bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi comment kiɛ bi share kɛ ɣöö bi mɛndan lɛ rɔɔdɛ bi cu jek. Ɛn gua̱a̱th ti thi̱n ɔ go̱r jɛ ɣöö to bi kɔk kɛ yaŋ ti raar ti kä Western world kiɛ ti kä Ethiopia bä kiɛ ti kä South Sudan kä go̱r jɛ ɣöö to bi kɔk kɔk kä Ethiopia bi go̱r ji̱n bi wä rɛy wec kä Larɛ Kuergɛŋ ba ji̱ nyuɔ̱th gua̱a̱thdan ɛn tuɔɔk tekɛ thi̱n kiɛ gua̱a̱thdan kɔak kɔk thi̱n kɛ ɣöö ji̱n cuut cɛ bi lɛ yic bi cu kɔk kɛ pɛ̈th kä bi pek ɣɔ̱k bä kiɛ wecdan ɛn kɔakɛ ɣɔ̱k kɛ jɛ kiɛ pek min di̱t kɔakɛ ɣɔ̱k kɛ jɛ bi jɛ cu jek kɛ mal bä. Kɛ ɣöö jɛn gua̱thdan ɛn ba ti diaal bakɛ jek thi̱n. Thilɛ yandu mi ba lɛ kual ɛ ca ŋic. Mi ci yaŋ ŋic ramdan ɛ ci yandu kɔak mi ca kual ba jɛ wä jek rɛy warɛgakä. Kɛ ɣöö ɛn gua̱th ɛmɔ te law and order tekɛ thi̱n kiɛ ti ŋuɔ̱t ti ca yan piny tekɛ thi̱n rɛy kal ɛ ca rialikä mɔ kɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k. Bia cu go̱r bia ruac ɛmɛ bia jakä jaak wä guänh diaal kɛ ɣöö bi raan bɛ cu kɔk ɛ yaŋ gua̱thdan ɛ nhɔk jɛ wä tɔ bɛ yan ɛ bɛ kɔk. Kiɛ go̱o̱r jɛ wä tɔ bɛ tekɛ yaŋ, go̱o̱r ni liac, go̱o̱r ni yaŋ pay dieth, go̱o̱r ni thɛk kiɛ go̱o̱r ni tut, go̱o̱r ni ŋuɔ̱t, go̱o̱r ni nac, ɛn yaŋ go̱o̱r mɔ kä ɣɔ̱k tin kɔn tin go̱o̱r i̱ der kɔk. Bikɛ cu jek ɛn gua̱a̱n ɛmɔ kä jɛn market dan ca rialikä rɛy wec kä Larɛ Kuäär Gäŋ. Go̱o̱r jɛ wä tɔ bia ruac ɛmɛ bia jɛ ciɛɛr kɛ na ko bi ciaŋdan ɛ go̱o̱r kɛ kui̱ nuääri, kɛ kui̱ kɔk kä ŋuani, ko ci bi lɛ wä jäl ji̱n gua̱thni dɔ̱diɛn, bi cu ji̱ŋni kɛ thia̱k. Go̱o̱r jɛ wä bia rɛy wec kä Larɛ, bi raan bɛ yan bɛ cu kɔk yɔn ram ti kä Larɛ kä, bɛ cu kɔk yaŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, gua̱a̱th ɛ ca rialikä mɔ. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal, cɛ lɔcdä tɛth ko cia rɔy in cia liŋ, mi ji̱ ram kɛl mi kui̱ Nuer Online TV, go̱o̱r ɛ ji̱n bi subscribe, ki bi notification bell bi jɛ tuany, ko ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi ruany diaal in no̱o̱ŋ kɛ rɛy wec Nuääri kɛnɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bikɛ cua liŋi kɛ thoŋ naath inɔnɔ. Bia tekɛ mal. Bye bye.